Horas madihita saluhutna. Huriana hina holong nitu hata nang masuk mahita tu parminjuata di baheni matangena hoho mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapuji ma tuhata marende hita sian buku ende 10 walu ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, na tumopa langit dohot anoon. Amin. Pardenggan basado Jahoba, tau partano batuan di ari hagogotan, jala ditadado akan namar haposan tu ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso atu dosan, naso kal jalana bonar, dia lohodo nagijang maroha, jala dipatibu hodo naserep maroha, alani hupangido hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami, marhite-hite tondim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami diadopani halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bertolong
Tangihon hamu ma patik ni debata sian patik patuluhon. Dan jadi dohonon guar ni debata yang gosoture dalanna. Aihona uhumna do sogot akan namarsineang di guarna. Dia do lapatani oddo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hitaolo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran na roa. Manang mangasi marhite-hite goar di debata, ay dinat tarsosak dohot di tangiang, dohot di puji-pujian do si dohonon goar ni debata. Ima saatna, rap magido gogo mahita siang Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatapoti madosata matang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogona suatu dosan. Para siroha midahami nada ngolon. Narodo hami tujolo manopoti dosan nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akadalanmu. Mancai godang do panglosion nami di patikmu. Alai ingot mahami, ale Tuhan, alani denggani basam doot asini roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot panglosion nami. Say ingot mahami hombar tu asini roham dohot denggani basam alani goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tangihon hamuma baga-baga taringot tu hasisami dosata. Songonon do hatani Tuhan Jahoba. Nunga di arseahiho au marhite sian aka dosam. Jalan nunga di lojaiho au marhite sian aka hajaotonmu. Au tutu. Au sandiri manelesai aka pangalosion. Alani hadieroku. Jaladang hupa ingot-ingot aka dosam. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin.
Tabege mahatani debata turpuk ni hari mingguan sian Rom 12 ayat 17 saat ayat 20 sada. Rom 12 ayat 17 saat 20 sada. Tajahama marsorin-sorin. Unang baloson hamu najat alonin najat. Rikoti hamu mana dengan dijolo ni halak saluhutna. Itapna tapat tiop hamuma dame maradokon halak saluhutna. Hamu akana hinaholongan, unang hamu marlulu, pasahat hamu rimasi tude bata, aitar surat do, diau do pamaloson, au pe mamaloson, nina Tuhani. Ope jupamale musum lehon ibana mangan, jupa mawas ibana kainum. Hai songon napak bokon maradoho tu atas ulana anggo dibaen songoni. Unang mataluho dibaen hajahaton, alai taluhon mahajatoni marhite-hite nadegan. Ima sahatna hatani debata, martua do akan atu mangihon hatani debata, jalano peopsa. Amin. Tidakon maha porseotai songona hina tidakon idongata saha porseaun di sanduk portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jehoba ido ama pargogona suatu dosan natu mompalagit do tanoon au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehoba nasasadai imana tinibuhon isi Maria naga bagian sianton di Purbadia Andorang suhabubuhan Ido tuhata natu mau na bernit di pangumuman silatus nampante mate tepajal do ibana diau kinar silang natu atu bano turundung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundu sian kilbata Jehoba amanai pergogona suatu dosani disima ibana paimi mulak sobutu tanoon mangulu alak na mangulu dot namate au porsea di toni Purbadia jala adung sada huria nabadia huria hata penyalak Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namandok mulak mangulu sobu daging ni halak naung mate doho dihangulu anas sora sudah amin. Tabege matiting nama sa di mingguan Salam. Tabege ma tikting diuriatta di bagasan mingguon. Napar jolo goar di minggu
Guani minggutta sedairon ima minggu 12 dung tritatis. Do topik halak partigor diadopan ni debata. Napaduahon danak nasoran. Dari Kamis tanggal 12 Agustus 2021 di bahasa tuatta do sadat anak baru kita tongani keluarga Christian Rico Charles Dauruk natai Sarah Sonia baru Pasaribu, alamat Jalan Cempaka 1 RT 006 RW 001 nomor 20 Sia Jakarta Pusat, masuk wilayah sektor Sada. Dipastot ada naki songsongoni nang naturasna. Patuluhon pelian tu pusat. Minggu depan tanggal 20 Sia Agustus 2021 naik ke Tobota do pelian tu Jolo keperluan pengembangan ibadah dan musik HKBP. Paupaton pertayangan sektor. Dari Selasa 24 Agustus 2021 masuk pukul 10 Sia 30 WIB. Patbota do pertayangan sektor Marhite Jum dengan meeting ID walu 30 sada Pak Sada tulualu 5 pitu di sektor 5 jauh keluarga Amang R Siombing Boru Pardede Tapalimahon Patanakon Hatan Libata Manang PHD. Dari Selasa tanggal 24 Agustus 2021 pukul 10 WIB naik ke kota do PHD Inahanna Nisomat Tusude Inahanna Asaria Madohoti PHD. Dari Sabtu tanggal 20 Agustus 2021 pukul 10 WIB naik ke do PHD Ina Debora Nisomat Ina Debora Asaro Ria Madohoti PHD. Dari Sabtu tanggal 20 Agustus 2021 pukul 10 WIB naik Patu Paldo PHD Ama Musoma Sude Ama Asaria Madohoti PHD. Patanakon Hatan Debata di Pautu Marte virtual Zoom meeting ID walu 30 sada Pak Sada tuluwalu 5 pitu. Nomoronom Padidion Nabadia. Pinaboto sude ruas nuria hakemang parapatan. Pinangido matu akanatoras nanaing mabuan yanak konna. Lau majalo Padidion Nabadia. Asam mendaftarhon yanak konna marhite nama jalo jala mengisi formulir Padidion Nabadia. Pinarade nuriatta. Waktu pelaksanaan akan dilaksanakan sesuai dengan protokol kesehatan. Batas pendaftaran sampai hari Minggu tanggal 20 Sia Agustus 2021. Papituhon Pesta Gotilon 2021. Obar tu surat permohonan permintaan sian panitia Pesta Gotilon 2021 nomor 01 garing surat garing panitia garing angka 8 garing 2021. Di pasahat Marite Sermon Perhalado dari Jumat tanggal 6 Agustus 2021 ima taringot tu pelaksanaan Pesta Puncak Gotilon. Mardomu tu persiapan panitia Gotilon kondisi PPKM sialani pinaboton sude ruas diuria kabimang parapatan pelaksanaan Pesta Puncak Gotilon bisa kapihan di Batu di hari Minggu tanggal 12 September 2021 gab disepakati dilaksanakan dari Minggu 21 Oktober 2021. Minggu tanggal 20 Sia Agustus 2021 sektor kategorial sekolah minggu. Hari tanggal Minggu 5 September 2021 sektor kategorial RHKBP. Walu protokol kesehatan beribadah di gereja. Hobar tu surat keputusan Gubernur DKI Jakarta nomor 100 itu tahun 2021 taringot tu permingguan di gereja. Selain PKM do jumlah kehadiran 50%. Uhud
hasil sermon para halado di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2021 nunga disepakati mamuka minggu tanggal 20 sia Agustus 2021 parmingguan nunga boy tapatupa di gereja Humbartu protokol kesehatan ima sada. Jemaat yang ingin mengikuti ibadah harus sudah divaksin dan menunjukkan surat vaksinnya sebelum memasuki ruang ibadah. Paduahon, cucilah tangan dengan sabun di bawah air yang mengalir selama 20 detik dengan hand sanitizer sebelum masuk dan keluar gereja. Patuluan mengukur suhu tubuh warga jemaat yang akan memasuki ruang ibadah. Warga jemaat yang suhu tubuhnya melebihi 37,5 derajat Celcius dianjurkan tidak memasuki ruang ibadah dan dihimbau kembali ke rumah atau berobat. Papaton melakukan jabat tangan diganti dengan menaruh tangan kanan dada kiri sehingga tidak ada kontak fisik. 5. Mengatur posisi duduk warga jemaat dengan jarak minimal 1 meter yang telah disiapkan gereja. 6. Seluruh warga jemaat dan pelayan tetap menggunakan masker selama beribadah di lingkungan atau komplek gereja dan selama acara ibadah. 7. Durasi ibadah diusahakan agar dipersingkat dan tidak ada kor dalam ibadah. 8. Warga jemaat diminta untuk langsung pulang kembali ke rumah setelah ibadah selesai, hindari kerumunan. 9. Gedung gereja harus diusahakan untuk selalu dibersihkan dengan disinfektan oleh petugas yang ditunjuk. 10. Majelis gereja memasang himbauan penerapan protokol kesehatan di area gereja untuk kita patuhi bersama. 11. Majelis gereja menghimbau agar anak-anak, ibu hamil, warga lanjut usia, serta orang dengan sakit bawaan berisiko tinggi karena COVID-19 agar membatasi diri. Bagi jemaat yang tidak dapat beribadah di gereja, dapat beribadah di rumah masing-masing dengan mengikuti live streaming ibadah Minggu Hakimah Perapatan pukul 7 WIB bahasa Indonesia dan pukul 9.30 WIB bahasa Batak. Pembagian sektor di Parmingguon. Pinabuton tu sudah ruas ni Huria HKBP Mampak Perapatan Humbartu hasil sermon peralado 5 di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2021 nunga disepakati mamuka minggu tanggal 20 sia Agustus 2021 nunga tapatupa parmingguon di gereja Humbartu protokol kesehatan jelah rota sonoma tabain persegina hari tanggal minggu tanggal 20 sia Agustus 2021 pukul Pitu WIB masuk madesi sektor 2, sektor 3, sektor 4 pukul sia 30 masuk madesi sektor sada do sektor 5 minggu tanggal 5 September 2021 pukul Pitu WIB masuk madesi sektor 4 sektor sada sektor 4 do sektor 5 pukul sia 30 WIB masuk madisi sektor 2 do sektor 3 ruas Namar Sahid kabo mari bahas tanyakta ruas Namar Sahid abang pendeta sang hormat Bajar Naur STMM sektor 3 gerak rumah sakit PON inang nyonya situ hail na 70 baru tapu bolon sektor 5 gerak rumah sakit Maya Pada hatan di Bata pasak madalamu tu Jahoba jalan posi ibana asaibana paturehon pasal metul itu ayat itu ulang tahun kelahiran para lado dot ruas pasaton selalu ulang tahun tu ruas ni uriatta ulang tahun di Bogasan Saminggon dok hatane bata dengan syamud do gajang ni umur jelah berang nado hamoraon dot hamuliaon udah tolu ayat 10 onom pare pengon akapelean hamulater dot na asing na sujina di tiktingon kaide madiaros acara nadong di Hitabe songoni masak ni tikting dia urata Saminggon
Wattama masu martangiang maida. Puji-pujian asa ngapon ipasak rohanami tuho amang debata. Natok tong mangaleon tuhami hai pason satu begasan mingguon. Begasan salirot Tuhan waktu panai par mingguon barhite live streaming. Jela rencana nami Tuhan kuriam hak memang parapatan na patupao par mingguon secara offline. 2 minggu tanggal 20 Agustus 2021. Tuhan nabasa tuwa do pasaton nami kuriam. Nunga biga-biga minggu na lewat Tuhan dang buhay marsaur marhite di gerajon par mingguon. Jala marhite online do hami Tuhan manang virtual mar minggu do pertangyangan. Berkami do Tuhan di negara nami. Tadu be Tuhan di Jakarta nung ngalam muru be parsetu COVID-10 sia. Jehura nami Tuhan ang napiga halak Tuhan di bulan nasalpu manang nasalpu Tuhan nahona COVID-10 sia. Dalam sapilor Tuhan mulai tema Tuhan bagi hami kawarna Tuhan mengatung daw Tuhan muru be COVID jel parsaiton siak kami. Mulai teruk pes ada 2 Tuhan. Koma totong na masuk-masuk. Asang giat tibu malum jela boy marsaur kami Tuhan tumingu naro Tuhan. Mulai tema Tuhan toto pason nami tuho. Disudia kakiatan huriam dimang para patanut Tuhan. Melutuk pe Tuhan sudah mardala cara live streaming Tuhan mari tejum. Nang makurangi Tuhan ini dia ka parsoran nami parsobon nami tuho Tuhan. Bami Tuhan pada sipon asa tarida Tuhan disude sungut cara dia pegami Tuhan marsar dot Tuhan totong dari Tuhan ibukasan dengan iwasam dot las norami Tuhan pastoni sude malah Tuhan pasan nami tu negara nami Tuhan alih berkami Tuhan nunga berjalan secara normal yakka ubat akka nahubartu perubatan rumah sakit dot alat Tuhan jadi berkami Tuhan akka bantu-bantuan dok tanggung jawab luar negeri Tuhan yakka kesehatan negara kami Tuhan. Saya hormat Tuhan natotong mangalean akka kesehatan asa boy lamuru Tuhan COVID di negara mon tu minggu-minggu negara Tuhan. Jadi yakko nabe Tuhan boy dingga masih sekolah dok kuliah Tuhan. Kembali ma Tuhan songonna normal biasa. Amang nabasa totong pason nami tuko padita nami resort. Pasonari Tuhan lagi nami rumah sakit pon di Cawang Tuhan. 3 minggu Tuhan urak siak nasida. Komatok Tuhan nama doni. Napa malupon. Tangan-tangan lima dokter dok akka para medis Tuhan. Asa boy amak pajan nami Tuhan. Bodenggan marsaur dalam marjamita pasato beritana uli Tuhami tu bingung naro Tuhan. Totong Tuhan lihat semangat dak keluarga dok ya anak konna Tuhan. Asa totong nasida mangarana tuak kadingan dibasam tu hari-hari naingro. Tuang inang nyonya ayat nama 70 Tuhan nong tong nami masih maya pada. Pangamun subadi ma Tuhan masuk-masuk. Asang giat tuat tibu malum na nami Tuhan jalu kembali tujabu masa dot akka keluarga bunga salah seroa. Tuhan kurang do badi paston nami Tuhan tu ada pamu. Alaihuma Tuhan na pasat na mebere polisi de Tuhan aha mana hurang di hami humar paston tikina. Pardon segorang nami Tuhan na badi doho. Saya dosa na garing Tuhan astalu pami majalop asus jalom. Mangasaon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jaloma panjang namion. Amin. Marende mahitasian buku ini nomor 30 Uhud papungupelian sada A dot sada B. Yesus leona doramu habis darah mengatusi hatamu
kon ayat sada. Yesus lehon aturangan habis darat mengatusi hatami lehon matanda berida luhut roha mau boto dalami Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munang. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam sehat ma dihita saluhutna. Salam sehat. Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Toktong di bagasan lasni roha hita. Ala boy hita mamuka. Parminggota boy di gereja. Alani totok mahita di bagasan hasitongan sian debata. Uduk jalamangi huton protokol kesehatan. Hatani debata nagabe turpuk manang renungan di minggut tasadarion imana tersurat di pesalmen bidu 34 mamuka sian ayat 12 sahat ro di ayat 10 walu ujaha madihita tapayutihut madi bagasan rohat tabe romahamu ale akka anaha manangihon hatakon asa huajar hot tuhamu partureni biar mida jahuba isedo bawa nama kalomohon hanguluanon maka holongi ari-ari marnida nadenggan sai jaga madilam maradopon hajahaton jala bibirmu maradopon pakuling si pawoto-woto sumurut maho sian hajahaton jala ulahon nadenggan lului hasonangan jala pareak mai sai manatap do mata ni Jehovah tu akka partigor jala pinggolna tu angguk nasida matua olo ni akka sibaen najat do bohi ni Jehovah asa disiap ponsiantanon berita nasidai manganggu hido akka partigor gabe ditangi hot Jehovah do jala dipalua nasida sian hagogotan nasida sudena ido anggo sahatna dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus ganup hita akan na persea pasti menginginkan wado asa martua asa bahagia ngolukta idok nakini sedo bawa nama kalomohon hanguluanon maka holongi ari-ari marnida dadegan siapakah di antara kita yang ingin hidup sukacita, umur panjang dan bahagia. Bagi mereka yang memiliki pengharapan di dalam Tuhan pasti memberi jawab setiap manusia yang berpengharapan marsihol dongoluna di bagasan sukacita. Semua menginginkan kebahagiaan. Sudah hita makasiholil rasmi roha. Jaladung di baritaon boy hita marminggu di bagas joro dang nalas rohatta. Dinata bege barita nungga moru be akan menderita COVID-10 dang nalas rohatta. Setiap manusia yang percaya menginginkan hidup dalam kebahagiaan. Jala dina lama ngeluli kebahagiaan ini ragam do dipakai jolom malau pasauton nasinaka ni rohana. Banyak cara pula yang dilakukan oleh manusia dalam kehidupannya untuk mencapai kebahagiaan yang baik.
dilakukan beraneka ragam cara tanpa memperdulikan dah Bartolomeo ni rohado di batado imanang nadang. Asal maklas rohana manipu peibana, asal malas rohana mangaraut las ni roha kebahagiaan keuntungan di dirinya sendiri. Manakko peibana asal malas rohana meraut keuntungan kebahagiaan di dirinya sendiri. Mengejar kehidupan yang baik. Sudedo di patupa jolma asal ma las rohana. HP naik konsadarata. Kehidupan yang baik tidak dapat dibeli. Kehidupan yang benar-benar baik hanya ditemukan dalam hubungan yang menyelamatkan dengan Yesus Kristus. Olanido persauran na denggan di tonga-tonga ni ngolutan na memiliki pengharapan yang rodi saleleng ni leleng na ima maradopon debata. Jala terpukta di bagasan tikion pabawahon ulahon manadinggan. Lau mangulahon na denggani dang haoto oni. Lau mangulahon na denggan ima makorhon las ni roha Bartolomeo ni rohani debata. Mangulahon na denggan memang olodo sipata di sudut pandang hita jolma manang kacamata hita jolma madok naoto. Songon turpuk tanakin di epistel unang alo najat alo ni najat. Alai alo manajati ima marhite ulau na denggan. Jika engkau dilempar dengan batu, lempar dia dengan pisang. Alai molo manghutun logika otonai. Nunga dibain halak acik rohatta, alai denggan dope tapatu ibana, manidok ni halak. Ayo to ma bayan. Elwak mai. Pemikiran manusia ketika seseorang melakukan kebaikan di dalam nama Tuhan dan dibalas di mana najat alo ni najat alai dipatupai mana mana denggan ragam alus. Jaladiba nama dok ai buado keluargan. Sohe amar mingguan, sohe pertanyaan. Alai mamora ibana. Geleng nape berhasil sude. Hape binoto torok ni halak songo dia do pangalahona nang ulauna nang karejona. Hape buasa ibana songo ni malas ni roha di tonga-tonga ni keluarga berhasil sude. Hape iba ngaganup tiki marminggu mangulahon na denggan majahatan ni debata. Hape songo non nama pernguluan niba hidup dalam penderitaan. Ujung nama dia butuh padelian. Dihita na hinahulongan itu hatta Yesus Kristus pesalmen 34 maju hita asa mangulahon na denggan. Buasa didok asa mangulahon na denggan molo tapayut-yut perdalanan ni Raja David na manurut tenturpukon. Godang do diadopi Raja David. Ada orang so pilit ibana, ada orang so gabe raja ibana, songonima pangelelean ni Raja Saul tu ibana, sehingga membuat dia menjadi takut. Dia dikejar-kejar, dia diusaha untuk bagaimana supaya dia ditangkap dan dibunuh, supaya dia tidak menggantikan posisi Raja Saul. Sehingga berbagai macam cara yang dilakukan oleh Daud, molotaida dia sada, dia menjadi orang gila, pura-pura menjadi orang gila. Tetapi bagi Tuhan, ketika Daud mengakui bukan inilah cara untuk menghindari Raja Saul. Bukan mengandalkan pikiran, bukan mengandalkan kekuatan, bukan mengandalkan kehebatannya. Allah ikut debatado si pangasaon. Jala di pangasaon ibana debata, monang do ibana mangalo halak Filistin. Di pangasaon ibana debata, monang do ibana mangalo Goliat. Dia tidak memakai apa-apa seperti persenjataan yang lengkap yang dipakai oleh Goliat. Dia hanya menggunakan batu. Tetapi dengan satu sasaran Goliat jatuh. Itu bukan karena kehebatannya, bukan karena senjatanya, tetapi karena Tuhan yang bekerja, yang ada bersama-sama dengan dia. Jala di pasahati bana tu debata. Alani
didok Raja David, didok Raja Saul, danga dong naboy si patupota jala, danga dong naboy si pangasahota nalao mangalului las ni roha di tonga-tonga ni ngolutta, asing ni las ni roha maradopon debata, asing ni las ni roha mangadopon debata, las ni roha nasongo dia ima mangulahon ulaon natigor diadopan ni debata. Jala didok Raja Daud marhite pesalmen songo dia do nani lalahon ni Raja Daud, satu kesaksian yang dilakukan oleh Daud. Dia mengajak setiap orang, dia mengajak pemazmur, mengajak jemaat, mengajak kita semua untuk bagaimana kita mengalami kebaikan Tuhan, bagaimana kita memuji dan memuliakan nama Tuhan, sehingga di dalam hidup kita mampu merayakan apa yang Tuhan lakukan dalam hidup kita. Dan karena kita takut akan Dia, Dia memberikan kebahagiaan, Dia melindungi kita, Dia menyediakan bagi apa yang berlimpah dalam kehidupan kita, dan Dia memberikan umur yang panjang di dalam hidup kita. Molo dibilang-bilangi tung macegodang do pasu-pasu ragam ni pasu-pasu natajalus siat debata molo hita gabe halak natigor diadopan di debata. Alani didok debata marhite pesalmen songo dia dongolu natigor diadopan di debata. Didok dia 10 opat. Saya jaga madilam maradopon hajahoton. Perhatikan kata-katamu. Perhatikan kata-katamu. Untuk melihat kebaikan, kita harus menjalani kehidupan yang ditandai dengan ucapan yang bebas dari kejahatan dan kebohongan. Kebebasan kita di dalam mengucap, berkata-kata haruslah lepas dari kejahatan dan kebohongan. Aitu sido halak Kristen terjauh berbicara tentang apa yang baik dan berbicara tentang apa yang benar. Ala taboto do hata do nama bedenggan jala hata do nama bain siga sursar boy do hata tai gabe pasu-pasu boy do hata tai gabe pertuk Tuhan. Alani didok say jaga ma dilam songon sada ende memang lidah tak bertulang, tak sebatas kata-kata. Molo soboy hita mempertanggungjawabkan hatat tai. Ingot hita ma sogodo rohani debata. Jaladang tusi hita tarjou songon ngulu ni halak Kristen. Kata-kata dapat membantu atau menyakiti, menyembuhkan atau melukai, mendorong atau mengecilkan hati. Alani manat mahita. Berhati-hatilah dengan kata-kata yang kita lontarkan dan kita sampaikan. Atusido hita tarjo songon ngolu ni halak natigor diadopan ni debata. Ikon mampu hita memakai kata-kata lau mabain las ni roha dang nagabe partuk Tuhan. Jala didok marhite turpukta jala bibirmu maradopon pakuling si pauto-oto. Aktiflah melawan yang salah dan melakukan yang benar. Dakkolan didok Raja David unang ngulahon na sodenggan. Unak kulahon na sodenggan. Alai didok ibana bukan hanya sebatas teori, alai dido ibana ikona dong do aksi. Alasianido halak Kristen ditadda. Halak Kristen ditadda halak marhite mangulaon nadenggan daripada tidak melakukan sama sekali. Dakkolan sebatas teori tetapi juga aksi dituntut di tonga-tonga nih ngoluta jalatusido hita terjo songon ngolu halak partigor diadopan ni debata. Dia saplima didok sumurut mahos yang hajahatun
jala ulahon na denggan, lului hasonangan, jala pareak mai. Ciptakan kedamaian dan berusahalah untuk mencapai kedamaian itu. Ciptakan kedamaian, bukan kesusaran, dan berusahalah untuk mencari dan mengejarnya. Jangan pernah berhenti sebelum engkau mendapatkan kedamaian itu. Kejarlah tanpa henti. Unang gabi di tonga-tonga ni ngoluta, dang mabuan silas ni roha hita, dang mabuan hadameok kita, alay gabi mabahen dosa. Marhite turpukta didok debata, halak na tigor dia dopat Tuhan, ibana na mampu menciptakan hadameon. Hadameon hobartu lomo nirohani debata, dang hadameon hobartu lomo nirohatta sadiri. Alani dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus, itonga-tonga ni pandemik, ragamdo na muncul akibat dari pandemi COVID-19 sia. Perlakuan yang tidak adil, lapangan kerja yang semakin sulit, bahkan perekonomian yang semakin sulit. Alai marhite turpukta dang nai gabe alasan lamdao hita siat debata. Dangi gabe alasan sumurut ringgas nirohatta maradopon debata. Alai unang tapaloas ngolu ni najat mangula di tonga-tonga ni situasi nang kondisi tanuaing. Di somma hita tarjou songon halak Kristen boado hita berperan di tonga-tonga ni pandemi COVID-19. Penderitaan bukanlah siksaan. Alai penderitaan adalah panjuwon, panggilan bagi umat Tuhan untuk bagaimana kita bisa menyatakan untuk berbuat baik di antara sesama kita. Dang nagabe patuduhon marhite materi, alai marhite pakkatayope boydo mabain las niroha diakka dongatta. Marhite pakkatayodo boy mabain pengharapan. Marhite pakkatayo boydo mabain gabe motivasi diakka na menderita manang nahona COVID-19 sia. Alanido bohado di tonga-tonga ni situasi nuaing. Akankah cahaya kita benar-benar bersinar dan memuliakan Bapa di tonga-tonga ni Portibion? Jalapos doro hatta. Sada jaminan na pinasahat ni debata marhite turpukta dak kolan di paluas buti halak na mangulahon na tigor. Alay didok marhite turpukta di 10 say manatap do mata ni Jehovah tu kapartigor. Jala pinggol na tu angguk na sida. Mangangguhi doa kapartigor gabe ditangyut Jehovah do. Jala di paluan na sida sian hagogotan na sida sudena. Molotung petaida akan namangulahon najat las rohana sonangoluna berhasil ibana ingot titama parsatokinad dui matua alonia kasibay najat dobohi ne Jehovah asa disiapun sianta noon berita nasidai. Itu hanya sesaat, tidak untuk selama-lamanya, karena itu akan mendatangkan penderitaan dan dosa. Alai hasatiat tamaradopod debata ngolo di bagasan hati goran tinggil do si parani debata jala ditangyut debata do nasa angguk-angguk tak. Satu jaminan yang pasti, Tuhan ada bersama-sama dengan dia yang hidup dalam kebenaran Allah. Jika Anda ingin ribut, Anda bisa mendapatkannya. Tetapi lebih baik menginginkan dan mencari kedamaian. Karena kita hidup dalam damai dan kita mengejar kedamaian. Dang murai alai lului ma marhite tangyang. Lului ma hadamayoni marhite parsauratta maradopon debata. Lului ma hadamayoni dialah cinta dan rasa hormat terhadap sesama. Pasti akan tercipta kedamaian.
menjauhlah dari kejahatan dan hidup dalam damai, maka kita akan menjalani kehidupan yang baik. Jala sepakat dohita untuk memilih dan mengambil langkah hidup yang benar di hadapan Tuhan. Tentu sahali adong do keterbatasan kita. Sampai sejauh mana? Sampai kapan? Halak mabain najat tuhita, kita mabaloson nadinggan. Kita adalah manusia yang memiliki keterbatasan. Naulo sifata gagal kita mangulahoni, alai ingot kita mak. Dina tapatupa ulaun nadinggan, pakirimot tadoi, dina marningot kita. Nadinggan do nabinahin ni debata tu hita. Bukan karena satu pengharapan untuk mencapai kebahagiaan semata, tetapi pengharapan kebahagiaan yang kita lakukan untuk menciptakan kedamaian, menjaga setiap perkataan, berlaku jujur, itu hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Karena Allah telah terlebih dahulu melakukan dan memberikan kebaikannya kepada kita, sehingga kita pun melakukan semuanya itu untuk Allah. Allah ni dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Tuluhal na pinasahat ni debata di tonga-tonga ni ngulut marhite trupukta. Mangulu ma di bagasan hati goran. Mangulu ma di bagasan hati goran. Na parjolo ingot hita ma. Unang gabi di pardalanan ni ngulutta mangasahon hamoraon nang hagogon na siat kit. Nasian ngolupta alay pangasahom madebata los ima na ikon sifatu pota, maka hidup kita menjadi hidup yang benar. Napaduahon jaga mak tapak kemak setiap perkataan kita untuk menciptakan damai sejahtera manang shalom. Napatuluhon hatidak kumana sitong ulahom mak nadinggan unang paloas na sodenggan mangula di tonga-tonga ni ngoluta. Jala di lode batado jaminat tu hita. Say donganan da do hita. Dang di paloas sibana hita menderita. Say pargogoy debata mahita. Lau mangulahon saluhut nai. Selamat halak partigor do hita di adopan ni debata. Taulahom ma salelek kita mangulu di hasyanganon. Amin. Mauliate rohan nami dihuali jahuba perdenggan basa, hatam na bedena marsaringar di tonga-tonga ni permingguan nami di bagasa tikyon, di paingot todo hamele Tuhan. Ngolu ni halak partigor di adopammu, pakyon nami masaluhut na pinasahatmu, lau patupahon na dinggan. Marhite pagkatayon nami, marhite ulaon nami, ngolu nami na mangaluli hadameon. Alani Tuhan pargogoy mahami. Asa toktong boy hami mangulaw saluhut nai obar tulomo ni roham. Todim todi parbadia mampargogoy kami. Asa boy hami mangaraje roha do pikirna nami marhite todimi. Asa saluhut ulon nami ulaon na dinggan na tigor dia dopamu. Asima roham sesana sa dosa nami. Marhite-hite gorni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Marede hita sian bukwede nomor pitur onom 155 uhut tapasat peleta. Jesus Tuhanku di rumah asa menghiuta atau ku ingani awal sonang di oh Tuhan tunggu oh Tuhan tunggu
Satangyakon mapeliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Odo harorani saluhut sileon-leon na denggan dok nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masianani lehon mi tuhami pelian nami tuhong. Say jalom mai gabe wap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalar ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asal lamu tadahami godang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgir hame madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomo ni roham di Banua Tonga onso ngon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan. Palua mahamisian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Isondakot tuat debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim.